Grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Ya dai ni kalang mi bai Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2, kaji 3, Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12, kaji 10 kaw rawng ai, Chyum daw kaw mahta nna shada shagrau sha-a hkat ga, ngu ai ga baw npu hta wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai, Hpilipi daw kaba 2, kaji 3. Ga law ga la ai, kaman lila grang ai hte hpa mung n galaw ai sha, myit nem nga let langai hte langai tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu. Roma daw kaba 12, kaji 10. Hpunau hpe tsawra ai hta shinggyim nau na myit shada da rawng nga mu. Hkungga la ra ai hta shada da shagrau hkrat mu. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Ndai Chyum daw kaw mahta na anhte jawm myit wa yu shaloi, dai ni anhte Jinghpaw ga malai langai mi nga ai, myi npu na ladi n mu ai, ngu ai re. Tinang hte ni dik ai wa hpe shagrau sha-a shakawn dat na matu grai lit li dum ai, grau sawng ai gaw shakawn na malai manawn ai majaw, shakawn yang latsawn ai, ngu ai ga malai hte pat kau ai lam gaw, dai ni anhte a matu grai gawng kya shangun ai lai masa ni re hpe myit dum lu ai. Dai majaw, ya ndai anhte myit hti lai wa sai mungga, Hpilipi daw kaba 2, kaji 3 kaw na 8 du hkra, kasa Pawlu tsun da ai hpe, dai ni anhte jawm myit yu ga, ngu na dai hku ga saw mayu re. Kasa Pawlu tsun ai gaw, Hkristu hta kahpu kanau tsawra ai ni rai saga ai majaw, shada da shadum jahprang shagrau shakawn hkat let, myit mang ai lam langai sha, myit masin langai sha, tsawra myit langai sha hte shatup shatsup rai nga mu, ngu nna sharin achyin ai re lam hpe mu lu ai. Dai majaw, nambat langai, ga law ga la kaman lila grang na malai, myit nem ai hte langai hte langai shagrau sha-a nga mu. Lahkawng, langai hte langai tinang hte seng ai ni hpe sha n rai, kaga gale ni hpe mung myit nga mu. Ndai gaw, dai ni anhte hte gaw nhtang hku rai nga, gale ni a matu gaw anhte myit ga ai, rai timung, tinang a matu n lawm ai. Dai majaw, Roma daw kaba 12 kaji 10 hta tsun ai gaw, hpunau shada tsawra let shagrau na, shinggyim nau na myit hte shagrau na, hkungga la ra ai hte shagrau hkat nga mu, ngu tsun ai gaw ndai re. Nambat masum, Hkristu hta rawng ai myit, Karai Kasang a hpraw nsam hta shingjawng kashun ai hku n re sha, mayam a nsam dagraw let shagrau hkat nga mu. Mali, Hkristu mung masha a gawng shingyan lang let, shi a hkum hpe shagrit kau ai lam gaw, si ai du hkra, madat mara let mungkan ga hpe shagrau sai, ngu ai lam ni hpe sharin la ang ai kasi rai mali ai, ngu nna jahpaw tawn da hpe mu lu ai. Dai hte maren, Ga Shagawp sara wa, daw kaba 10 kaji 1 kaw na 32 hta, shada shagrau sha-a hkat ai lam gaw, angawk ai amu hte yubak hpe koi ai lam re, dinghpring ai lam hpe marit ai lam re, htani htana grin ai lam hpe hkan tam ai lam re, asak galu ai lam a matu kabu gara ai aga re, n hkru ai amu hpe koi kau ai lam re, tinang dai mungdan hpe gaw gap ai lam re, masu magaw lam shagu hpe dawm kau ai lam re, hpaji byeng-ya ga shapraw ai lam re, hten za lam shagu hpe koi kau ai lam re, mungga ndat hkan shatup ai lam re, ngu ai hpe mu lu ai. Shada shagrau sha-a ai myit n rawng ai lam gaw, lahta e tsun let wa ni lam mahkra hte nhtang hku re, ngu hpe, ndai kaw e anhte hpe sharin ya hpe mu lu ai. Dai re majaw, anhte kamsham ai ni gaw, shada da hpe shagrau ai gaw, Karai Kasang hpe shagrau ai lam mung re, dai gaw n jaw hku hkan tsun, manang wa hpe ahpyawp ai hku gaw n re, dai hku tsun mayu gaw n re. Dai re majaw, shada anhte gaw, shada da a shagrau sha-a kaw mahta nna, kaga gale ni kaw du hkra shagrau sha-a ni byin tai wa lu na matu, jawm shakut ra nga ga ai law, ngu nna, n-gun jaw let hpung di mai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Madu ra sharawng ai lam, hpa re hpe nang chye i? Tinang sak jaw ai lam ni yawng hta, ja gumhpraw alu kun, nang gun atsam hpaji kun, dai lam yawng hta ahkyak dik gaw hpa rai? Madu ra sharawng ai lam, chyum mungga hte mara